Namanya siapa? Anak apa? Abdul Aziz. Sekarang umurnya berapa? 11 tahun. Bentar lagi naik kelas 5, naik kelas 6, terus SM? Iya, udah mau SMP dulu? Udah tahu. Hari ini belajarnya sama dulu ya. Kita belajar sambil bermain, oke? Siap? Udah tahu ini siapa? Ibu? Mau kenal? Mau? Ya, kenalin ya. Nama ibu Al-Hazah. Oke? Ibu siapa?
Mau beri salam? Oke. Cita-citanya menjadi guru harus ya memberi kalau di kelas Esa Rio. Ada lagi nggak? Ska. Sebutin 5 yang paling besar sama Umar. Baik. Kamu siapa tadi? Teman yang dikasih? Paling baik. Warna yang paling Umar suka? Bisa enggak? Pedes ya? Masak aja di rumah. Kalau ini ini bareng nggak? Beda. Di rumah. Oh, abang di rumah. Kalau ini? Abang di rumah. Oh, abang yang di sini. Ya. Aksa, Umar, belajar sama ibunya. Sampai di sini ya. Kita ketemu lagi di depan, oke? Dulu. Ini bagi semua. Mau lagi ketemu ibu? Kita tutup dulu ya. Ibu ucapin terima kasih sama Umar yang belajar sama ibu dan teman sama ibu. Benar, ya. Ingat ya. Kita bolos ya. Kita bolos. Kamu bolos? Bolos juga apa? Nggak bisa. Bolos itu tidak masuk sekolah. Umar suka tidak masuk sekolah? Masuk sekolah terus ya? Lagi enggak? Oke, terima kasih ya. Bye-bye dulu dong. Mana gak kelihatan sih? Bye-bye.